sama bediri dulu. And selamat pagi ngagai uh, orang ke meda online. Selamat Hari Christmas and aram kitai semua bediri. Okay, aram kitai semua besampi dulu. Allah Taala ti madu kuasa terima kasih ya Tuhan. Laban sehari tu Tuhan kami ulih ingat uh, pengada nuan ba dunia tu Tuhan. Terima kasih ya Tuhan because nuan lah Tuhan kami ke mai love and penatai nuan mega Tuhan mai peace ngagai kami mega Tuhan. And most of all kami bisi the joy that nuan beri ngagai kami mega Tuhan. Awakka kami sehari tu Tuhan ingat uh, ke penatai nuan Tuhan in your most simple way mega Tuhan. And as kami belagu ngagai nuan lagi Tuhan awakka lagu kami Tuhan ulih nyenangka ati nuan mega Tuhan. Dalam nama Jesus Kristus Tuhan enggau Juruselamat kami. Amen. Dalam dulang jelu nadai pengindu Alai Tuhan Jesus gali nau nyamai Bintang ti di langit manchar iya tinduk Ti kami bepangkang ke rumput rangkai. Ke Kitai Anak Mit Ti Ada. Ke kitai anak mit diada. Ke kitai anak iya diberi. Perintah dunya di baruh kaki Iya, nama Iya disebut Pemaik, Pemanah, Tuhan Besai Kuasa. Iya Apai kitai di serega, Raja Panglikun, nama Iya ke kitai anak mit ti ada. Ke kitai anak mit di ada. Ke kitai anak iya diberi. Perintah dunya di baruh kaki Iya, nama Iya disebut Pemaik, Pemanah, Tuhan Besai Kuasa. Iya Apai kitai di serega, Raja Panglikun, nama Iya. Raja Panglikun, nama Iya. Shalom. Selamat Hari Krismas ngagai semua bala kitai ke bisi ditu enggau bala kaban kitai ke bukai ke enda ulih enggau kitai ditu tang enggau kitai besembiang nengah online service pagi tu. Um Aram kitai berengkah sembiang. Enggau jaku Tuhan ti diambi ari Injil John bagi satu ayat 14. Jaku nya nyadi mensia lalu diau begulai enggau kitai. Lalu kami udah meda mulia iya, mulia iya ke nyadi Anak Tunggal Apai, ke penuh laban pengasih enggau pemendar. Tuhan enggau kita. Duduk kita. Aram kitai sama nyebut sampi penuchi. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti dikereka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan, asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Sembiang pengesal ati. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Aram kitai sama nyebut, Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan, enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami, tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah ti badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Allah Taala ti pemadu kuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa. Kasih ke kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita. Netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan, ulih Jesus Kristus Tuan kitai. Amin. Amin. Kitai nyebut Carrie, Tuhan Apai kami, Nuan nganjung Anak Nuan penuh enggau pengasih enggau pemendar, ampun pengelemi kami ngambika kami ulih nerima Iya. Tuhan kasihka kami. Jesus, Juruselamat kami, Nuan ada dalam penyeranta sereta digali dalam dulang jelu. Ampun penyai enggau pengawa kami ti nulak jalai Nuan. Kristus, kasihka kami. Roh pengerindu, nembiak Nuan Mary nyambut kangau Nuan enggau andal. Ampun pengeras ati kami. Tuhan, kasihka kami. Aram kitai sama bediri kitai nyebut mulia dalam endur ti pemadu tinggi. Kitai sama nyebut, Muliaka Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi, selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Raja Allah Raja Serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti Apai semua, kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih ke Nuan, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Apai, Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Allah Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus Kristus, sama enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amin. Diatu kitai sama nyebut sampi ti diletakka minggu tu dalam buletin. Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Nuan udah meri ke kami Anak Tunggal Nuan ngambika nyadi baka kami mensia lalu maya tu kelia Iya diadaka ulih siku dara tuchi Awakka kami ti udah diadaka baru lalu diiru nyadika nembiak Nuan ulih pengasih Nuan tau dikemaru ninting hari ulih Roh Kudus Nuan. Ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus, Petara siku aja diatu enggau belama-lama iya. Amin. Diatu kitai duduk kitai ninga jaku Allah Taala. Bacha penyanggup lama diambi ba Isaiah 52 ayat tujuh ngagai sepuluh. Naka meh pengerindu meda siku seruan ke datai ngelanggah bukit mai berita ti manah, berita pasal pemaik, iya madahka pasal pemenang, lalu nyebut ngagai Zion, Allah Taala nuan endang Raja. Sida ke nyaga negeri manjung sama sereta manjung gaga ati. Sida ulih meda ngena mata sida empu pemulai Tuhan ngagai Zion. Manjung gaga ati meh kita tembawai Jerusalem. Tuhan deka ngelepaska negeri Iya empu lalu merindang bala nembiak Iya. Tuhan deka ngena kuasa Iya ti kudus. Iya deka ngelepaska bala nembiak Iya, lalu semua dunya deka meda Iya. Tu jaku Tuhan. Bacha epistola kitai ke pagi tu diambi ari surat Hebrew bagi satu ayat satu ngagai empat. Dulu kelia, Allah Taala suah bendar bejaku ngagai aki ini kitai. Ngena mayuh macham chara, beseruan ke sida nabi, tang ba hari ti penudi, Iya udah bejaku ngagai kitai ngena Anak Iya empu, ke diletak Iya bempu semua utai. Lalu ulih Anak Iya, Iya udah mega ngaga dunya. Anak Iya nya mandangka penampak mulia Allah Taala, lalu gamal Iya mega betul-betul sebaka enggau gamal Allah Taala, lalu Iya ngempung semua utai di dunya enggau di dunya luar ngena jaku Iya ti bekuasa. Lebuh Iya udah ngaga chara dikena muai dosa, Iya duduk muak kanan Allah Taala ti Pemadu Tinggi di serega. Nya alai Iya jauh lebih tinggi ari sida melikat, baka nama Iya ti jauh lebih agi manah ari nama semua sida melikat. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Bacha diambi ari Injil ti ditulis Saint John, bagi satu, ayat satu ngagai 14. Kristus. Ba pun iya kelia, Jaku endang udah bisi. Jaku nya enggau Allah Taala, lalu Jaku nya endang Allah Taala. Iya endang enggau Allah Taala kenyau ari pun. Semua utai digaga ulih Iya, Enti nadai iya, nadai utai ti udah digaga ulih digaga. Dalam iya bisi pengidup, lalu pengidup nya meri penampak ngagai semua mensia. Penampak nya mancha dalam pemetang, lalu pemetang ngena ulih ngalahka iya. Siku orang dikirumka Allah Taala, nama iya John. John datai besaksika pasal penampak nya ngambika ulih iya semua orang tau arap. John empu ukai penampak, tang iya datai ngambika iya besaksika pasal penampak nya. Penampak ti bendar ti meri penampak ngagai genap iku mensia bisi datai ngagai dunya. Iya bisi di dunya, lalu dunya digaga ulih iya. Tang taja pia, dunya enda ngelala iya. Iya datai ngagai menua iya empu, tang bansa iya empu enda nerima iya. Tang semua orang ke nerima iya, ke arapka nama iya, diberi iya kuasa nyadi anak Allah Taala, ke diadaka Allah Taala, ukai diadaka mensia, tauka ulih peneka mensia. Jaku nya jadi mensia, lalu diau begulai enggau kitai, lalu kami udah meda mulia iya, Mulia iya ke nyadi Anak Tunggal Apai, ke penuh laban pengasih enggau pemendar. Tu Injil Kristus. Sampi kitai. Apai kami ti di serega, kami meri puji terima kasih ngagai Nuan laban Nuan chukup manah. ti meri ati kami ti tetap keran deka betemu enggau Nuan. Endur kami muji nyembah Nuan ba endur tu, lalu ninga berita manah ti datai ari Nuan. Tuhan, awakka berita manah Nuan ti deka ditusui aku ngena dalam nama Nuan, lalu minta Roh Kudus Nuan ngiring aku bekunsika jaku Nuan. Dalam nama Anak Nuan Jesus aku besampi. Amen. Duduk. Shalom. Selamat Hari Christmas. Aku bisi meda bala ke ari endur bukai bisi sama-sama enggau kitai datai ditu lalu kami ngelaluka kita kelebih kiti kita ke sepiak nyin neh selamat datai Tuhan meri terima kasih ngagai kita laban kita ulih begulai enggau kami neh. Nyadi ke sehari tu kitai sama nemu iya nya hari Krismas neh. Nyadi aaa bacha kitai ke pagi tu endang iya bisi besangkut paut enggau hari Krismas. Nyadi theme tauka rambai jaku kitai ke sehari tu diambi ari John 1:14 iya nya jaku nyadi mensia. Dalam jaku orang putih, the word became flesh. Kitai nemu Tuhan tu Ruh. Amat? Nyadi, laban Iya Ruh, kitai enda ulih meda Iya. Tang, kitai nemu, ari ati enggau runding Iya, Iya ulih bejaku enggau kitai. Tang enda secara direct iya bejaku enggau kitai. Iya bejaku enggau kitai nengah bala nabi kelia, lalu ditulis lalu ditusui sida ngagai kitai. Nya kebuah kitai nemu jaku Tuhan. Tang kitai enda ngelala iya ba mua mata laban kitai enda ulih meda iya. Enti kitai berunding, enti aku bejaku, Kita enda meda aku. Arap kita ke aku kada ne roh bukai klon kitai, ku tu tu John ko iya madah tu tu tu. Nyadi datai uhh anak ku Felicity, Daddy nuan nyebut tu. Nadai ku nyebut tu ko iya. Enda nuan madah tu. Haa utai tu ngasuh kitai confused neh. Nyadi tu kena kuasa pemetang Ngalihka runding kitai nesatka kitai ngagai Tuhan ti bukai neh. Nya kebuah beguna endar kitai maya hari Krismas tu ngingatka diri jaku nya nyadi mensia. Aa jaku bukai ke ukai nyadi mensia anang kita arapka nya utai bukai nya neh. Laban jaku tu bisi meaning ke dalam agi ba kitai orang Kristian neh. Nyadi, ba Hebrew satu ayat satu ngagai dua bisi nyebut, Dulu kelia Allah Taala suah bendar bejaku ngagai aki ini kitai ngena mayuh macham chara, beseruanka sida nabi, tang ba hari ti penudi Iya deka bejaku enggau kitai ngena Anak Iya empu. Ditu bendar besai enda bereti ditu. Besai enda reti. Jaku tu deka nyadi mensia reti ke ditu. Ulih dipeda kitai. Munyi ke dah dipadah aku, kuasa pemetang enda ulih ngemula agi laban aku empu bejaku enggau Felicity. Aa tadi aku enda meda iya enda meda aku ninga jaku aja. Nyadi jaku tu ulih diklon orang neh. Aa tu pemesai reti jaku ditu neh. Jaku Tuhan nengah bala Nabi kelia semina ditusui ngagai orang aja tanda dipeda neh. Nyadi kitai pulai ngagai rambai jaku kitai jaku. Ba rambai jaku tauka tema kitai sehari tu, madah jaku nyadi mensia. Tang nama utai ke disebut jaku tauka sapa jaku tu? Nemu kita? Sapa jaku tu? Nama utai ke disebut kitai jaku? Okay, ba ti kitai pulai baru ngagai bup Pemungkal, kitai dipadah Tuhan ngaga semua utai ngena jaku Iya. Sebut aja utai nya nyadi. Laban Iya bekuasa. Semina Adam enggau Hawa bisi special mimit. Iya bisi personal touch Tuhan. Iya ngena jari iya empu ngaga Adam enggau Hawa tang ngena utai ke udah digaga iya. Kempuk tanah kesuh ke seput ngagai Adam enggau Hawa. Nyadi seduai bisi special mimit. Nya kebuah Tuhan meda mensia tu special agi ari utai bukai neh. Tang sapa Tuhan ti mansutka jaku ti bekuasa tu deh? Nemu kita? Kitai nemu ba dunya tu mayuh pengarap, mayuh orang madah Tuhan, kitai Iban pun mayuh Petara aki, Petara ini, Petara tu, Petara tu. Petara meh nya. Tang siti ni, siku ni Petara ti ngaga semua utai. Iya ukai semina disebut iya, iya mesti bisi bukti neh. Ti aku madah aku tu Perdana Menteri, bisi bukti meh aku Perdana Menteri. Aa aku tau sain utai, approve utai baka nya neh. Ukai semina sebut aja. Tang bisi bukti, tanda sain aku. Aku empu digambar nyain ti nya neh. Aa tu beguna amat ba kitai orang Kristian neh. Nyadi. Tuhan ti bendar ba orang Kristian tu iya nya Tuhan orang Israel, Tuhan ti disembah aki kitai Abraham, Isaac enggau Jakob. Kita tau meda ba Pemungkal mayuh ti tu sebut dia dia. Pemungkal 50, 24, Pemansut 3, 15, Matthew 3, 15 bisi magang iya nyebut tu. Nama kebuah iya nyebut Tuhan ti disembah orang Israel disembah aki kami Abraham, Isaac enggau Jakob? Nama kebuah enggai enda nyentuk endar? Iya enda tau enda nyentuk enggai ke kitai limpang ari utai ke disebut ditu. Iya tau madah Tuhan orang Israel. Tang ti iya Tuhan orang Israel ti ukai disembah Abraham aja. Enda nyentuk iya. Iya mesti Abraham, Isaac enggau Jakob. Laban enti ari Abraham aja, iya tau bisi cabang bukai. Nurun iya ngagai Isaac, iya tau cabang ngagai orang bukai. Nurun iya ngagai Jakob, iya tau cabang ngagai orang bukai. Ti kitai meda ba Bup Kudus, iya terus ngagai Raja David, ko iya, peturun Raja David, Jesus. Nya Tuhan ke disembah kitai. A Nama kebuah enggai kitai salah jalai, salah pasuk nama penyadi kitai? Salah Tuhan meh kitai. A Tuhan orang bukai neh. Nya kebuah kitai dikingatka enda tau enda nemu Tuhan tu Tuhan orang Israel, Tuhan disembah aki kami Abraham, Isaac enggau Jakob neh. Nyadi tu Tuhan ti ngaga semua utai. Nyadi ba Hebrew satu satu, iya bisi ngingat kitai, suba Tuhan bejaku beseruan ke sida nabi, ukai semina meri jaku iya. Tang iya meri bukti jaku nya bisi kuasa ti nunjukka iya nya amat Tuhan ti ngaga semua utai. Betul? Perati kita Bup Kudus. Ni meh mayuh ke meri kita example. Moses. Sapa ti meri jaku ngagai Moses ngasih ngereja pengawa? Tuhan orang Israel, Tuhan Abraham, Isaac enggau Jakob. Amat iya bisi kuasa? Perati kita Moses. Moses ko iya, nyin Tasik Mirah, ambi ne tungkat nuan, kah ne ke baruh, ai deka bebelah dua. Bebelah dua ke enda ai? Bebelah dua amat. Sida lapar, minta pemakai. Kangau aku, ku iya, aku deka nurunka ruti ari langit. Amat nurun ruti ari langit. Baka nya mega sida aus nadai ngirup. Sipat batu nya, ku Tuhan. Sipat Moses amat pansut ai. Nama kebuah tasik ningaka jaku Moses? Nama kebuah langit ningaka jaku Moses nurunka ruti? Nama kebuah batu nya ningaka jaku Moses mansutka ai? Laban jaku nya ti ngaga semua utai. Laban jaku nya batu semua utai ke digaga men utai ke digaga Tuhan nemu sapa orang ke ngaga. Nya kebuah kitai bisi bukti iya nya meh Tuhan ti amat ti ngaga semua utai. Uji eno ngasuh Tuhan bukai ulih sida ngereja nya? Enda ulih laban iya ukai ngaga utai semua utai di dunya enggau di serega. Nya kebuah tiap-tiap nabi bisi diberi kuasa magang. Siku lain siku lain ulih ngereja kereja ajih. Nama peda nabi nya enda ulih ngereja ngereja ajih? Ukai Tuhan Abraham, Isaac enggau Jakob meh nya. Ukai Tuhan ti ngaga serega enggau dunya. Tu beguna amat ba kitai ngambika kitai nemu enggai kitai salah jalai, salah lurung dipasuk kitai neh. Nama penyadi tesat kitai. Tu enda tau enda dikingat kitai neh. Beseruan ke Bup Kudus, Bup Kudus kitai neh laban tu jaku Allah Taala. Nyadi jaku Allah Taala tu nang jaku Tuhan ti ngaga serega enggau dunya. Bup Kudus tu indah ke baka inter kati ku orang nyebut nya uhh multimedia kitai ke diatu nya neh. Nyadi iya bisi link. Nemu link kita? Ha, link tu ngagai tu, link tu ngagai tu. Lalu bisi link pan nadai meh kita ulih tama kita mesti bisi password iya. Ha, tu password kitai meh tu. Petara Abraham, Isaac enggau Jakob, Tuhan orang Israel. Password kitai nya. Link kitai kia. Link kitai kia. Nama password iya? Password iya Lebuh kitai besampi, kati kitai ngujung dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Nya password kitai. Nya refer to the same God. Kadang-kadang kitai nyebut dalam nama Anak, dalam nama Jesus Kristus, Tuhan enggau Pengelepas kitai. Nya password kitai. Bisi kitai kala, Oh Tuhan kami besampi, full stop. Tuhan ni deh. Ah. Tuhan ni deh lalu enda masuk link kitai. Nama kitai enda masuk link nadai nemu meh kitai kin. Ha bisi kitai link tang kitai nadai password nadai jalai meh kitai ulih masuk access ngagai information nya. Jujung information ke salah deh salah lurung. Tu beguna amat lebuh kitai bejaku pasal jaku tu tadi neh. Hari ni sapa jaku tu? Sa jaku tu kitai nemu iya ngaga serega enggau dunya. Sapa Tuhan tu? Tuhan Abraham, Isaac enggau Jakob, Tuhan orang Israel. Kingatka kita, nama jaku utai bukai ke enda besangkut paut enggau tu, iya ukai Tuhan ti bendar. Tu beguna amat ba kitai orang Kristian, laban mayuh utai disebut orang ngumbai diri empu Tuhan, jaku Tuhan ku orang. Aa tang link iya enda sebaka link iya ditu. Betul? Link enda. Ukai Tuhan Israel, Tuhan Abraham, Isaac, Jacob. Ukai password dalam nama Jesus Kristus Tuhan kami. Anak domba Allah Taala. Aa anak tunggal Allah Taala nya password iya. Aa nama password iya utai bukai anang neh, anang masuk kia kita ga kita kena scam orang. Aa nyadi Kitai enggau jaku ti pansut ari mulut kitai endang orang ti sama. Jaku kitai ke pansut ari mulut kitai endang orang ke sama. Enggai nyadi Robert nyebut tu pansut ari mulut Robert, orang bukai ke nyebut enggai nyadi. Utai ke pansut ari Robert, pansut ari mulut Robert, Robert meh nya. Enggai nyadi diserara kitai neh. Reti nya kitai enggau jaku kitai endang siti. Baka nya enggau Tuhan enggau jaku iya endang siti bisi disebut dalam bacha tadi neh. Enda ulih diserara. Tu dipadah ba John tadi. John satu ngagai tiga ke udah dibacha kitai tadi neh. Neh, iya bisi nyebut ba pun iya kelia jaku endang udah bisi. Jaku nya endang Allah Taala lalu jaku nya endang Allah Taala. Iya endang enggau Allah Taala kenyau ari pun, semua utai digaga ulih Iya, enti enda ti nadai Iya nadai utai ti udah digaga ulih digaga. Tu utai ke disebut kitai tadi, jaku nya ngaga semua utai neh. Nyadi jaku nya endang Allah Taala, lalu Allah Taala nya ti ngaga semua utai. Bukti tadi bisi sebut aku mayuh bukti ditu. Tang aku semina nyebut pengawa Moses aja neh. Nyadi ari tu kitai nemu jaku nya endang Allah Taala ti enda ulih dipeda kitai. Betul. Tang bukti jaku nya ti didinga semua kitai chukup mayuh. Bukti jaku mayuh neh dalam Bup Kudus. Ba John 1:14 madah jaku nya nyadi mensia lalu identiti mensia nya dikumbai Anak Allah, Anak Tunggal Apai tauka Anak Allah Taala. Jaku nya tadi, jaku ti nyadi mensia, identiti iya kati kitai nyebut? Selalu kitai nyebut Anak Tunggal Apai tauka Anak Allah Taala. Tu ti dipadah ba Hebrew 1:2 tadi. Okey. Ku macha iya baru, tang ba hari ti penudi tu, iya udah bejaku ngena Anak iya. Jaku nya nyadi Anak. Anak nya mensia. Reti nya jaku udah nyadi mensia. Jaku nya ukai semina didinga, dibacha tang ulih dipeda. Ha. Lagi kitai meda amat nya. Amat Tuhan nya. Ha, lagi kitai meda bukti bisi sebut lagi neh. Nyadi nangkan ke nya iya mega madah gamal iya mega betul-betul sebaka enggau gamal Allah Taala. Reti nya iya nang Allah Taala meh nya neh. Ba Bup Kudus mega madah Jesus disebut Anak Allah Taala 40 kali. Aku nadai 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 ngitung tang aku bisi macha artikel 40 kali disebut Jesus disebut Anak Allah Taala 40 kali. Nyadi 40 kali tu selalu negu ati kitai. 40 taun, 40 hari kala dengar kala didinga kitai neh 40 tu. Common number 40 tu. Ari segi saintifik, Jesus tu Anak Allah Taala baka reti a Ari segi saintifik, Jesus tu ukai Anak Allah Taala baka reti anak ba kitai mensia. Ukai anak ari segi saintifik tu ukai. Spiritual iya, saintifik ukai. Nama kebuah? Nemu kita? Iya Anak Allah Taala, iya nyadi mensia, tang iya enda sebaka enggau kitai iya ari segi spiritual. Saintifik pun enda sama iya, lain iya. Lebuh iya nyebut Jesus tu Anak Allah Taala, Tu nunjukka doktrin. Nemu doktrin kitai? Ku Iban pedih naka nyebut jaku doktrin tu deh. Doktrin pasal pengarap kitai orang Kristian iya nya Trinity. Iya ngayanka kitai ngena tiga iti chara, Apai, Anak enggau Roh Kudus. Tu reti Anak Allah Taala ke disebut di ditu neh. A Ketuhanan, doktrin ketuhanan, divinity of Jesus tu ko orang neh. Reti nya iya Tuhan. Nama kebuah ba John 1:12 madah nya kebuah ba John 1:14 eh 12 madah iya diberi kuasa nyadi anak Allah Taala. Sapa meri iya kuasa? Tuhan meri iya kuasa. Nya reti nya Iya diberi kuasa nyadi Anak Allah Taala, reti nya iya enda ordinary mensia baka kitai, lain iya. Iya 100% Tuhan, 100% mensia. Kitai tu 100% mensia. Ha, Tuhan nya missing ba kitai ya. Nya kebuah iya enda sebaka neh. Diatu kitai ngagai Pengelala tauka identiti Tuhan ti ulih dipeda, jaku nyadi mensia. Reti nya Tuhan nyadi mensia. Sapa identiti tu? Ba Isaiah 2:52 8, kitai dipadah, Sida meda ngena mata sida empu pemulai Tuhan ari Zion, ku iya. Sida meda ngena mata sida empu pemulai Tuhan ngagai Zion. Nama reti nyebut pemulai? Reti nya Tuhan nadai dia keterubah iya. Laban kitai mensia bedosa dibuai ari kebun Eden, nadai begulai enggau Tuhan. Tang ditu iya madah Tuhan deka pulai baru ngagai kitai, lalu ukai semina nya, kitai ulih meda iya neh. Nama kebuah? Reti nya, udah Adam enggau Awa dibuai ari kebun Eden, Seduai iya ngejang ari mulia Allah Taala. Reti nya kitai beserara enggau Allah Taala nadai begulai enggau Iya neh. Ari ayat tu kitai dikingatka Tuhan deka pulai baru neh. Ditu kitai dikingat Tuhan deka pulai baru enggau kitai. Lalu lagi kitai berundingka nama kebuah Iya datai baru. Bisi kebuah Iya neh nitihka bacha kitai tadi. Nyadi, tu meh hari ti dikerami kitai Hari Krismas. Laban semaya tu iya ke bendar udah dikamatka Tuhan 2000 taun ke udah lebuh Jesus ada ke dunya maya Hari Krismas ti dikerami kitai Ke sehari tu, nya kebuah kitai andal gaga laban Tuhan udah datai ngagai dunya tu, iya nya Jaku Allah Taala ti ngaga semua utai ulih dipeda kitai dalam batang tubuh, iya nya Jesus Kristus. Kati next question ka ditanya kitai, mayuh orang nanya tu, kati kitai arap ka Jesus Kristus nya Allah Taala ti amat Tuhan? Pechaya kita Jesus tu Tuhan tauka Allah Taala? Pechaya? Ti orang nanya kita nama bukti deh. Ulih kita meri bukti? Ha. Ulih? Jesus tu Allah Taala. Nama bukti iya? Perati enggau manah bacha kitai. Perati enggau manah lebuh kita macha Bup Kudus neh. Jesus ukai baka mensia biasa, ukai iya. Nama iya ukai mensia biasa, iya nyelai iya tinggi ari kitai. Bukti iya siti, Jesus diadaka Maria dara tuchi. Laban iya agi dara ulih iya ngandung? Enda ulih iya ngandung. Tang kati ke iya tau ngandung deh? Reti nya anak ke dikeluar ari perut Maria ukai darah dagin Maria laban mensia enda tau enda benih laki enggau indu mesti begulai baru ulih nyadi mensia betul. Tu kati ke deh nadai benih laki dia kati ke ulih nyadi deh. Benih indu pen enda ulih nyadi meh. Reti benih indu benih laki tu nadai kena mengena enggau Jesus. Laban ti nitihka sains iya mesti bechantum. Test tube baby pan mesti bechantum benuh benih laki enggau indu mesti begulai. Tang ngi Jesus tu enda. Iya diada ulih kuasa Roh Kudus ku iya. Roh Kudus ke ngasuh Jesus nyadi. Iya nadai kena mengena enggau benih Mary nadai. Nya kebuah Jesus tu nadai DNA mensia. Nadai iya. Iya diada ulih Roh Kudus. Nya dikumbai iya Anak Allah Taala. Em. Laban iya nadai DNA mensia, nya dikum nya kebuah iya disebut nadai bedosa. Indah pengarap bukai pun pechaya Jesus tu nadai dosa. Ti kitai tu disebut nadai dosa Tuhan kitai tu laban nadai siku mensia nadai dosa seta ada lalu bedosa. Tang Jesus tu seta ada nadai dosa. Semina Tuhan aja meh nadai dosa. Nya bukti Jesus tu amat Tuhan neh lalu bisi kuasa laban iya diada ulih Roh Kudus. Kedua, ketiga, kedua tadi nadai dosa neh. Ketiga, iya bisi kuasa baka Tuhan. Betul? Kita mereti ba bup Penyanggup Lama mayuh utai ke disebut dikereja Tuhan dia. Semua utai tu dikereja Jesus magang. Dia kata berunding, enti suba Tuhan ngereja tu, Jesus mega ngereja nya, kati ke nya deh, enda orang ke sama nya. Aku ambi ngambi ke banding deh. Jesus ngerai orang ke sakit. Ti nuan ukai Tuhan ulih ne ngerai ke orang nya? Nadai. Jesus neduhka kabut enggau gelumbang. Tu endang udah diprophesize ba Old Testament suba. Tuhan ke nyadi mensia deka neduhka kabut enggau gelumbang. Nama pengawa Jesus? Iya neduhka kabut enggau gelumbang. Betul? Siti agi bukti, iya nukar ai anggur ai nyadi anggur. Ulih kita ngereja nya? Ti kita ukai Tuhan, ka ai nya ngasika jaku nuan? Ti nuan ukai ngaga ai nya? Enggai ai nya ketawa ai ke nuan deh. Ha. Iya nupi 5000 orang enggau lima tungku ruti enggau dua iku ikan. Siapa ngereja nya mih Moses? Ruti datai alai langit, enda Tuhan. So sapa Jesus tu deh ngereja utai ke sebaka? Enda Tuhan tadi? Enda iya tadi nya? Ha. Ngangkat orang ti udah mati idup baru. Sapa ulih meri pengidup semina Tuhan? Betul. Tu nanda ke Jesus tu Tuhan nya. Lalu siti agi, sapa ulih ngampun dosa? Sapa ulih ngampun dosa? Aku bedosa ngelaban Timoti ulih laban nya penyalah aku. Tang dosa ditu, dosa asal kitai ti nyerara kitai ari Tuhan. Nya iya, ukai dosa kereja ke penyalah kitai. Igi dosa ke dalam tu, sapa ulih muai nya? Jesus. Nama bukti iya? Iya ngam madah dosa nuan diampun. Nama penyadi orang nya? Gerai. Enti iya nadai kuasa ngampun, enda orang nya gerai. Tang orang nya gerai, dosa nuan diampun, lalu iya gerai. Tu nunjukka Jesus tu Tuhan. Orang ke mati angkat idup baru. Sapa ulih meri pengidup ti enda Tuhan? Nyadi tu bukti iya, Jesus Kristus nya endang Jaku Allah Taala. Iya amat Tuhan. Jaku Allah Taala enggau Tuhan sama iya tadi nya. Nyadi Jesus ke nyagai dunya tu Tuhan ke dalam bentuk tubuh mensia. Iya tadi meh nya deh. Nya kebuah kitai pechaya dalam doktrin Trinity neh. Nyadi Allah Anak Allah Taala tauka Jesus Kristus tu identiti Tuhan ti ulih dipeda kitai. Identiti ke ulih dipeda kitai neh. Ha. Lalu begulai enggau mensia. Nyadi kitai ingat ba pun tadi kitai madah mensia enda ulih meda Tuhan laban iya ruh. Nya kebuah iya enda tau enda nyadi mensia ngambika iya ulih tepeda lalu begulai enggau mensia. Iya enda datai nyadi mensia begulai enggau kitai ngapa. Nadai reason. Enda baka nya iya. Ukai nadai reason. Bisi kebuah iya. Kebuah iya besai amat. Besai amat kebuah iya nyadi mensia. Ti nunda nama ka pengiruh iya nurun ke dunya tu begulai enggau kitai merinsa sama enggau kitai. Tang bisi kebuah enggau tuju ke besai neh. Nama tuju jaku nyadi mensia? Reti nya Jesus datai ke dunya tu nyadi mensia. Kitai pulai baru ngagai Isaiah 52 10. Iya bisi madah, Tuhan deka ngelepaska orang Israel nyadi ulun, ku iya. Reti nya, ba kitai mensia diatu, dosa ke dilepas nya iya nya dosa asal kitai neh, ka dilepas ari ulun kuasa penyai ngena dosa kitai neh. Nyadi upah dosa ti selalu didinga kitai tu pemati. Nadai pengidup ti meruan. Reti pemati tu kitai nadai kaul enggau Tuhan, nadai connection enggau Tuhan. Nadai penyadi kitai nama kitai nadai kaul enggau Tuhan. Tesat kitai. Nya kebuah ba Rom tiga, 23 iya bisi nyebut ditu laban mensia bala laban semua mensia bela udah bedosa magang lalu jauh ngejang ari mulia Allah Taala. Nya kebuah iya datai ditu. Kitai jauh ngejang ari iya baka nuan aku anak ku lama enda pulai. Enda berasai sunyi kitai rindu. Iya udah jauh ngejang enggau kitai lalu enggai pulai-pulai. Nya kebuah kitai ngiga iya. Bagi nya mega Tuhan laban kitai special digaga iya tadi. Ingat tai tadi? Special kitai tu digaga iya. Nya kebuah iya meda kitai udah tesat jauh ngejang ari mula iya, iya rinduka kitai deka mai kitai pulai begulai enggau iya baru. Nya tuju iya neh. Nya kebuah ba John 3:16 ke selalu didinga kitai, iya madah, Laban Allah Taala balat rinduka dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya ngambika genap iku orang ti arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan. Okey. Nyadi nitihka bacha kitai, bisi tiga iti tuju deh. Iya ke bendar iya mayuh tuju tang nitihka bacha kitai, tiga iti tuju jaku nya nyadi mensia tauka Jesus datai ke dunya tu. Keterubah iya, Hebrew 1:3 kena muai dosa mensia. Kena muai dosa mensia. Piring ti genap kena muai dosa sekali aja, ku iya. Tang mayuh orang nanya aku, nama ba sampi Tuan Jesus madah, Ampun penyalah kami ke kami ngampun. Tiap minggu kitai nyebut nya. Ti Jesus amat udah ngampun kitai sekali, nama kebuah kitai bepuluh-puluh kali minta ampun deh? Tu bisi dah dipadah ku sebulan ke suba lebuh ku bekunsi. Dosa tu ukai dosa penyalah kitai. Dosa tu iya nya dosa asal kitai Adam enggau Hawa ti dibuai ari kebun Eden. Reti nya dosa ke padah ditu dosa asal kitai ti beselara enggau Jesus. Lalu kitai enda ngelala Iya agi. Nya kebuah Iya datai baru nebus dosa kitai. Iya ukai muai dosa kitai, nebus dosa kitai. Dosa nya agi ditu tang udah dibayar Iya. Indah ke nuan ngagai court, traffic light mirah langgar nuan. Tetap kena ukum nuan. Tang bisi orang nyamin nuan. Kenya mega kitai. Nya kebuah kitai agi pedis diau di dunya tu. Nama kebuah? Laban kitai agi ditinggang dosa. Tang dosa nya udah ditebus Jesus. Nya kebuah iya bisi Roh Kudus enggau kitai madah ngagai kitai ngawa kitai enda limpang agi neh. Kitai udah meda jalai ke lurus udah. Nyadi kitai udah bisi pasport ngagai serega. Anang ngelenyauka nya kita pasport nya. Kedua, penampak ti bendar. Nama kebuah nyebut penampak ti bendar? Iya enda nyebut penampak aja. Iya mayuh tai bukai bula deh ngarung diri. Melikat pemetang ko iya ngarung diri nyadi pengelikat penampak ah. Anang saru kita ah. Tatu iya nyebut penampak ti bendar John 1:9. Ngambi ke kitai nemu utai ke datai ari Allah Taala enggau utai ke ukai ari Allah Taala. Ngambi kitai nemu utai ke salah enggau utai ke betul. Nya kebuah kitai enda tau enda nemu reti jaku tadi. Jaku nya, ari ni penatai jaku nya? Sapa Tuhan kitai? Aa nya dititih kitai enggai ke kitai ngagai penampak ti bukai neh. Ketiga, nitihka bacha kitai tadi, iya nya tuju penudi semua orang ke nerima iya, ke arapka iya, diberi kuasa nyadi anak Allah Taala, ke diadaka Allah Taala, John 1, 12, 13. Kitai nyadi anak Allah Taala. Kitai enda ulih dia nyadi anak Allah Taala enti kitai enda arapka Iya. Lalu kitai udah diadaka baru. Nama reti diadaka baru? Laban kitai diada bedosa. Nama kitai ada bedosa, nadai ulih kitai bisi kaul enggau Tuhan. Tang kitai diadaka baru ulih kuasa Roh Kudus. Reti nya, dosa kitai tu udah ditebus. Nya kebuah kitai diatu bisi kaul enggau Allah Taala neh. Taja kitai agi diau dalam dunya ti udah labuh dalam dosa, agi ditu kitai taja kitai udah tetebus ari dosa. Tuhan bisi enggau kitai dalam Roh Kudus. Bisi Roh Kudus enggau kitai. Baka kelia sida orang Israel udah pansut ari menua puang, sebedau sida datai ba tanah ti disemaya Tuhan, sida bisi Moses enggau sida. Ke nya mega kitai, kitai udah ke diadaka baru, bisi pasport ngagai serega, kitai agi napi mayuh macham pemedis di dunya tu. Agi. Anang saru kita agi. Tang nama beda kitai enggau orang ke bukai? Beda iya kitai bisi Roh Kudus ngiring kitai baka Moses ke ngiring orang Israel kelia. Amat, kitai deka teterap, kitai deka tesangkut. Tang Roh Kudus ngingatka kitai, meri kitai penemu, meri kitai pengering, ngingat kitai ke jaku Tuhan, Oh, tadi orang nya nganu kitai, anang malas, ku Tuhan, tejuka aja. Oh, nemu kitai enda malas. Ti Roh Kudus nya ndai madah kitai lalu bebukut meh kitai nama penyadi belaya banu bejai ke pangan diri kitai neh. Tang Tuhan manah iya meri kitai siku penyaup Roh Kudus neh. Reti tu jaku nyadi mensia lalu diau begulai enggau kitai tu ti padah John 1:14. Iya diau dalam kitai Roh Kudus neh. Nya kebuah kitai ditu datai kitu besembiang laban Roh Kudus madah, Anak-anak ingat, besembiang begulai manah enggau pangan diri ninga jaku Aku, laban jaku Aku deka ngiring jalai singkang pengidup kita, ku iya. Aa, iya selalu ngingat ah. Kadang-kadang kitai nama ka pedis ati tu tu nemu kitai ingatka jaku Tuhan. Roh Kudus nya madah kitai ngambika kitai enda malas penyai enggau penyai tang malas penyai enggau pengerindu. Kitai enda rangka kitai bebagi ke utai. Kitai enda enda ngereja utai kediri tang kitai bebai enggau pangan diri. Laban Roh Kudus bisi enggau kitai neh. Tu guna iya neh. Nyadi sebedau ku nutup jaku kunsi tu kitai nemu jaku nyadi mensia, jaku nya iya nya Jesus Kristus. Lalu jaku nya endang Allah Taala. Jaku nya ti ngaga semua utai. Bukti iya Jesus tu endang Jaku Allah Taala, kitai meda pengawa ke dikereja iya neh. Aa kereja utai pengawa ti kereja iya endang semina Tuhan je ulih ngereja. Nya membuktikan iya amat Tuhan. Lalu tuju iya datai ke dunya tu nadai utai bukai. Nebus kitai ari dosa lalu meri kitai penampak ti bendar ngambi kitai nemu utai ke bendar. Lalu Iya meri kitai Roh Kudus nyadika penyaup kitai, ngiring kitai ngambi kitai ti nyema kitai bisi teterap, tetingkap, Iya deka ngangkat kitai baru nuju jalai pengelurus neh. Nyadi maya Krismas tu kitai patut terus bisi pengandal. Andal beguna amat. Nya kebuah kitai ninga Krismas keyword ditu mayuh iya andal neh, joy. Laban pemeri ti pemendu besai udah diberi Tuhan ngagai semua mensia. Tu pemeri Iya, tu neh, Anak Iya, Jesus Kristus. Nyadi, tu penebus ti besai laban Jesus tu nyadika penebus kitai mensia, ngambika tiap-tiap iku orang ti arap tau bulih pengidup ti meruan. Guna amat tu pengidup ti meruan. Aku nemu orang kitai nadai pengidup meruan. Bejimat kitai laban ti kitai pulai ila ngagai menua sebengkah kitai enda begulai enggau Tuhan. Ti begulai enggau Tuhan tu lain iya nyamai aaa baka melikat kitai. Mung baka melikat kitai aaa nadai ati tu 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 kudus kitai. Nadai belaki bebini beserega dia nadai, nadai emas tu nadai din. Nama orang madah bisi indu bajik laki bajik din. Nadai nya enda sebaka enggau Tuhan kitai nya lain Tuhan nya. Aa nya tu enda dikingat kitai nemu kitai neh. Nya kebuah jaku tu penting amat kitai. Bup Kudus tu nya bup manual kitai ngagai link ngagai password kitai ngagai Tuhan ti bendar neh. Ulih pengasih Tuhan, kitai patut semampai besampi ngambika kitai dikemaru ninting hari. Ingat, kitai agi dalam dunya ti agi bedosa, nya kebuah kitai enda tau enda besampi ninting hari minta Tuhan ngemaruh ngemaruka kitai ninting hari ulih Roh Kudus laban kitai agi diau dalam dunya ti udah labuh dalam dosa. Kitai mega patut. Terus besampi ngambika penampak pengarap kitai, penampak pengarap kitai neh patut nerangka kitai, nerangka ati kitai. Penampak pengarap kitai patut nerangka ati kitai neh lalu manchar dalam jaku enggau pengawa ti dikereja kitai. Anang kitai semina nyebut. Tang iya enda tau enda dipanchar kitai dalam jaku enggau pengawa ti dikereja kitai. Mayuh orang ba internet tu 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 macham-macham jaku Tuhan disebut sida. The question is bisi utai nya nyereminka pengidup kitai? Oh semina kitai ka nyebut aja rindu. Nyadi jaku Tuhan tu enda tau main-main kitai ti kitai ukai baka nya anang nyebut baka nya kitai. Aa kingatka kitai neh laban ba puluh pesan madah anang mempelita ke nama Tuhan neh kingatka nya neh. Nyadi kitai enda tau enda manchar penampak nya dalam pengidup dalam jaku kitai neh. Nyadi semua tu ulih negap penemu enggau pengarap kitai ba jaku ti nyadi mensia, Anak Allah Taala, Jesus Kristus ti nyadi penebus kitai ari dosa. Tu meh kitai ke nembiak Tuhan, pengad pengadang ba pengidup ti meruan di serega. Nyadi enggau tu, pemeri ti pemadu besai iya nya Jesus Kristus meri kitai pengadang, hope, hope ba pengidup ti meruan, eternal life. Nya kebuah kitai enda tau enda kingatka jaku nyadi mensia. Nyadi manual iya Bup Kudus. Link iya jaku Allah Taala nyadi mensia. Password iya Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala. Jesus Penebus kitai. Nya kebuah kitai besampi dalam nama Jesus Kristus Tuhan enggau Pengelepas kitai. Nya beda kitai enggau enggau orang bukai neh. Enggau nya terima kasih selamat hari Krismas lalu awak ke kitai pengarap kitai terus kering lebuh kitai nemu jaku nya nyadi mensia lalu jaku nya endang Allah Taala. Allah Taala ti disembah aki kitai Abraham, Isaac enggau Jakob, Tuhan orang Israel, ti dikelala kitai dalam nama Anak Iya, Jesus Kristus Penebus kitai. Enggau nya, terima kasih. Puji Tuhan. Aram kitai sama bediri nyebut batang pengarap kitai nyadi orang Kristian. Kami arap ke Allah Taala, Petara siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula Iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang, diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa lalu mati dikubur. Ari ketiga, Iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti igi idup enggau ti udah mati, lalu Perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti pengidup, Iya ti datai ari Apai enggau Anak, Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai, Iya deka bejaku seruan ke sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti kolika, ti pun ari semua rasul, kami ngaku siti batisa dikena ngampun dosa, kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amin. Duduk. Sebedau kitai sampi pinta, jisi jaku padah ditu mimit. Okey, keterubah iya. Uh, kami ngarika Vika Saint Faith. Okay, meri selamat Hari Christmas ngagai semua kitai. Arap ke taun baru kitai ulih betemu baru lalu semua utai ti ke ti udah ngachau kitai ba taun 2000 ke udah tu tadi 2021 tau udah lepas awakka kitai sama begulai baru ke baka selama. Okay. Lalu kedua, pegila 26 hari bulan 12 minggu lepas Christmas, MJI mega bisi ngatur sembiang ba auditorium pukul 8.30 pagi. Okay. Kita ti udah ngisi okay, lalu nak enggau sembiang pagi tu, lalu bisi enggau deka enggau kita tau datai pegila pukul 8.30 pagi di auditorium itu. Kedua, kalender 2022 bisi dijual di depan din kita tau betemu ngagai bala lay readers lagi lalu rega iya 10 iti ya eh 10 ringgit. Rega iya 10 ringgit. Lalu kalender tu iya nya bisi mayuh macam utai dipadah dia pasal jaku Tuhan tiap hari jaku Tuhan dibaca kitai ya. Lalu lebih agi season kitai. Okay, bila kita Easter, bila kita Good Friday, lalu mayuh macam ti padah dia. Lalu minta kita meli ya dengan rega 10 ringgit ya. Kalender ti di luar dia nadai usi nyebut kita orang Kristian ya. Nyalai siti lagi lebuh kita kenangkan baru lebuh kita nerima sakramen lagi lebuh kita berjalai minta kita nitih SOP jarak 1 meter siku-siku ya anang kelalu rampih. Lalu kedua lebuh kita nerima sakramen lagi hari subdeacon minta kita anang sekali-kali ngambi jari berkenyak ya. Kadang-kadang tak labuh. Labu labuh nya nanda ke ndak tahu diambil kita lagi lalu kami terpaksa ngambil ya. Alai ia kepatut bendar ia kita napak jari kita berkenyak lalu kami subdeacon dekat engkah di jari kita nya baru kita ngambil. Udahnya lepas kita nyingkang ke sepiak lalu kita makai ya. Anang lebuh berjalai kita makai. Leban tu siti kita hormat ke tubuh ngau darah Tuhan Jesus. Okey. Okey, ngajak jaku padah ke pagi tu. Okey, aram kita bersampi. Aram kita bersampi ke eklesia serta ke semua manusia dalam dunia tu lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ke kita. Allah Taala tu madu berkuasa, apai kami ti di serega, kami udah bersemaya dekat ninga ke sampi, nuan dah ninga sampi kami ngau pengarap. Allah Taala apai kami. Terima kasih ke jaku nuan ke pagi tu nengah menyadik kami Subdeacon John. Ia nya madah ke pasal jaku nuan Tuhan udah datai ke dunia tu. Ia nya Jesus datai ke dunia tu nebus kami, ngelepas kami, awak ke kami Tuhan nyadi orang anak ti dipilih anak ti dikesayau nuan Tuhan. Tuhan terima kasih ke nuan nganjung anak nuan Jesus Kristus datai ke dunia tu laban Tuhan di nadai Jesus Tuhan kami nak boleh berdiri, kami nak boleh datai ke gereja ke bakal pagi tu Tuhan. Nyalai kami terima kasih laban penatai Jesus ia bisi ngau kami laban dulu subak nuan dah semaya Emmanuel artinya Jesus Kristus bisi ngau kami. Nyalai kami nemu Jesus nuan bisi ngau kami. Tajak penak dipedak kami tang nuan bisi ngau kami ditu dalam hati kami, dalam rundiang kami, dalam penghidup kami Tuhan. Terima kasih ya. Tuhan kami datai muji nyembah nuan laban nuan ti berkuasa atas semua utai. Nadai utai ti di dunia tu lebih berkuasa ari nuan. Tuhan oleh pengasih nuan. Keriang ke bishop kami, penolong bishop kami, bahawa semua pederi kami TBC ba parish kami, ba diocese kami tu Tuhan, Diocese of Kuching ngau Brunei Darussalam. Lebih lagi Tuhan kami nyerah sidak ngejari nuan ke tahun 2021 tu Tuhan tajak pemanyuh utai ti nanggul kami nurun semiang tang Tuhan kami nemu. Nuan udah nyaga nudung sida iya ngemataka sida iya dalam segi pengerai, dalam segi semua utai ti dikena sida iya Tuhan. Kami beterima kasih awakka taun baru sida mega Tuhan diiring Nuan, dijaga Nuan, diberekat Nuan dalam pengidup sida iya, lebih agi dalam ruang bilik sida iya Tuhan. Kami nyerahka bini anak sida mega Tuhan awakka sida iya Tuhan dijaga diiring Nuan lebih agi ba Parish kami tu, kami beterima kasih, kami meri puji, kami ngengkahka Tuhan bika kami Reverend Bradley enggau semua pederi kami ti bisi gawa ba gerija kami lebih agi Reverend Stephen, Reverend Michael Peh Tuhan, Canon Michael Peh, Reverend Ivo, Reverend Sika, Tuhan lalu semua subdeacon enggau readers kami nyerah ngagai jari nuan. Awakka tiap iku kami ba taun baru 2022 deka ngereja lebih agi kena ngemesai, kena ngemuliaka nama nuan. Awakka gerija kami, ministri kami, Tuhan nampak Tuhan lalu nuan deka manchar ba gerija kami Tuhan. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua tu, menua Malaysia tu. Lebih agi kami terima kasih ke menua kami Sarawak tu Tuhan ti udah lepas napi bepilih tu tadi Tuhan lalu mujur nadai utai ti ngachau laban kami sentiasa bepanggai kami sentiasa nyerah nya ngagai jari nuan lalu bisi pemaik Tuhan. Tuhan taja pen sekeda Tuhan enda Datai juluk ati kami tang kami besampi nyerah sida iya Tuhan ngagai jari nuan perintah kami ba menua Sarawak tu Tuhan awakka sida enda enchiping awak sida enda bebelah bagi tang sida iya ka ngangkat ka menua kami tu Tuhan mujur lalu diberkat ulih nuan awakka nuan tiap kali sida iya ngereja pengawa nuan deka begulai deka meri sida iya penemu pengelandik ti datai ari nuan Tuhan ulih pengasih nuan. Beri berekat nuan ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami sereta enggau orang ti semak diau enggau kami, awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka pangan diri baka kami Kristus ti udah rinduka kami. Ka pagi tu kami nyerahka bala kaban belayan kami ti enda enggau kami Tuhan besembiang, ti enda enggau kami lebuh maya Krismas ngintu Krismas laban sida bisi pengawa Utai dikereja sida iya Tuhan, kami minta Nuan ngemataka sida iya, awakka Nuan nyaga ngiring sida iya Tuhan, lebih agi maya tu Tuhan, kami benung napi penyak virus Tuhan, tang kami pechaya Tuhan, virus nya enda ulih ngachau, enda ulih ngerekai ba pengidup kami, laban Jesus, darah Nuan bisi enggau kami, lalu Nuan bisi enggau kami, ti Nuan bisi enggau kami, sapa ulih ngelaban kami Tuhan. Nya alai kami terima kasih, lalu kami nyerahka Lebih agi bansa kami Dayak tu da Iban lebih agi Tuhan ti di menua pesisir ti benung ngintu awakka sida ngintu nitihka atur enggau jalai nuan Tuhan enda ngena pengawa dunya tu Tuhan. Kami sampi awak pengerai ti datai ari nuan awakka nuan mega merekatka sida iya Tuhan. Terima kasih Tuhan ulih pengasih nuan. Beri berekat nuan ke kami, ke Tuhan, lantang lalu gerai ke sida natka penyakit ba tubuh, ruh. Lebih agi ditu kitai diau jenuh nyerah kaban belayan kitai ti natka penyakit. Beri ke sida peransang enggau pengandang ati lebuh ditinggang penusah, lalu beri ke sida iya pengaga ati ti datai ari selamat nuan. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati arapka Kristus. Nitihka semaya Nuan, berika kami sama enggau sida bagi dalam Perintah Nuan ti beruan belama-lama. Nya alai andal ati begulai enggau orang semua besembiang ba Gerija Saint Faith tu enggau semua orang tuchi kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam perindu Nuan. Lalu sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amin. Kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu, jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan. Tang Nuan Tuhan Petara ti Penebus kami, lalu magi ruti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega, awak Iya tau diau dalam kami lalu kami dalam Iya. Awakka kami, sama enggau bala eklisia Kristus, tau begulai duduk sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Aram kitai bediri. Kitai tu tubuh Kristus ulih roh siku, kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti amat ti mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita, lalu sama enggau nuan mega. Aram kitai meri tanda selamat enggau pangan diri. Okey, duduk dulu. Aram kitai bediri baru. Puji ke Nuan, Tuan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan kami bisi ruti tu di deka dienjuk, ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia. Iya deka nyadi ruti pengidup ke kami. Puji ke Allah Taala belama-lama. Puji ke Nuan, Tuan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan kami bisi ai anggur tu ti deka dienjuk ti datai ari buah pun anggur, lalu digaga jari mensia. Iya deka nyadi darah Kristus ke dirup kami. Puji ke Allah Taala belama-lama. Kitai ngena sembiang Eucharista ti keterubah. Tuhan bisi ditu, Roh Iya bisi enggau kitai. Angkat ka ati kita, kami ngangkat ka ati ngagai Tuhan. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai, tang ngena kitai muji lalu ngemesaika Iya. Endang ngena, endang patut kitai enggau ati andal di sebarang maya, di sebarang endur, meri terima kasih enggau puji ke Nuan, Apai ti kudus, Raja menua serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa ti endang meruan, ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Laban Iya endang Jaku Nuan ti idup. Ulih Iya Nuan udah ngaga semua utai kenyau ari mula Iya kelia, lalu ngaga kami baka Nuan empu. Ulih Iya Nuan udah ngelepaska kami ari tanggam dosa, Nuan udah ngasuh Iya ada nyadi mensia lalu mati ba kayu regang. Nuan udah ngangkatka iya idup baru ari mati lalu ngemesaika iya duduk muak ke kanan Nuan ba endur ti tinggi. Ulih iya, Nuan udah ngirumka kami Roh ti tuchi ti meri pengidup, lalu ngaga kami nyadi nembiak pesaka Nuan. Lalu diatu kami meri Nuan terima kasih laban ulih jaku Iya ti nyadi mensia, Penerang ti baru udah pegari dalam dunya, ngambika semua bansa dibai pansut ari pemetang, lalu ulih meda perenching mulia Nuan. Nya alai sereta enggau melikat, enggau pengulu melikat, enggau semua bala serega, kami ngemesaika Nuan ti besai ti bemulia. Lalu berari muji Nuan, ku kami. Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa. Serega enggau dunya penuh lih mulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Berekat iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Duduk. Sambut puji kami, Apai ti di serega, ulih Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Lalu laban kami ulih nitihka teladan enggau letak Iya, asuh ulih kuasa Roh Kudus Nuan, awakka roti enggau ai anggur ti diberi Nuan di diberi kami tu tau nyadika kami tubuh enggau darah Iya. Laban malam ketungkah Iya mati deregang, Iya ngambi roti, Udah iya meri puji, iya mechahka roti nya, lalu bedua ke murid iya. Ku iya, Sambut pakai tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai iya ngambi mangkuk. Lalu udah iya meri puji, iya nyuaka sida ku iya, Irup tu kita semua. Laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya kena ngingatka aku. Aram kitai ngaku misteri pengarap kitai. Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai, Apai kami ke di serega, kami ngingatka piring tubuh Iya ti dienjuk sekali di kayu regang, lalu mandangka pasal pengangkat Iya ari mati sereta pasal pemulai Iya ke serega dalam mulia. Laban kami nganti penatai Iya baru dalam mulia. Kami mela ngena roti enggau mangkuk tu, piring Iya ti chukup. Sambut ulih Iya ti nyadi Imam Besai kami. Piring puji tu, lalu lebuh kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu ba mua Nuan. Ubah ati enggau ulah kami nyadi baru ulih Roh Kudus Nuan. Asuh kami idup dalam pengerindu Nuan, lalu gempung kami dalam tubuh Anak Nuan Jesus Kristus Tuhan kami. Ulih Iya, sama enggau Iya sereta dalam Iya lalu ulih kuasa Roh Kudus mega, kami sama begulai enggau semua bala serega enggau dunya bediri di mua Nuan, Apai ti Pemadu Bekuasa, nyembah Nuan belama ngena pantun puji ku kami, Berekat enggau basa enggau mulia enggau kuasa enda enggi Nuan belama-lama iya. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya mega di dunya. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama lama iya. Amen. Kitai mechah ke ruti tu awak ke bisi bagi dalam tubuh Kristus. Taja kitai mayuh kitai endang setubuh laban kitai bebagi ke ruti siti. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasih ke kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasih ke kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, beri ke kami selamat Nuan. Datai kitu kita enggau pengarap, sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai ti diberi Iya ke kita, enggau darah Iya ti dipansut Iya ke kita. Pakai enggau irup ka pengingat Iya ti mati ketegal kita, lalu sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap sereta meri puji. Diatu aku mai semua bala ke enggau kitai besembiang online ke pagi tu sama enggau nyebut sampi tu. Jesus ku, aku arap nuan bisi dalam sakramen pemadu kudus. Aku rindu ke nuan ari atas semua utai, lalu bisi pengingin nerima nuan dalam semengat aku. Taja aku enda ulih nerima nuan ngena sakramen kudus, tama meh ke dalam ati aku dalam roh. Aku merap nuan laban ngasai ke nuan bisi dia, lalu ngempung aku sepenuh iya enggau nuan. Anang sekali-kali ngasuh aku beserara ari nuan. Amen. Kitai ngenjuk ke pemeri kitai. Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah. Laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjuk ke nuan. Amen. Sampi udah nyambut. Tuhan Apai kami, nengah Anak Nuan, Anak Kudus Bethlehem, jaku Nuan datai begulai enggau kami. Awakka penampak pengarap nerangka ati kami lalu manchar dalam jaku enggau pengawa ti dikereja kami. Ulih Jesus Kristus Tuan kami. Amen. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke Nuan. Laban lebuh kami agi jauh, Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup Iya ngayanka pengerindu Nuan. Meri kami berekat sereta nukangka pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus, idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah ngirup ari mangkuk Iya meri pengidup ke orang bukai. Asuh kami ti udah diterangka ulih Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas lalu semua mensia deka idup muji nama Nuan ulih Kristus Tuhan kami. Amen. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngenang pemanah Nuan ti udah nupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Ulih Iya kami ngenjuk ke Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan ngambika kami tau idup lalu bekereja pulai ke puji enggau mulia Nuan. Amen. Kristus, ulih Iya ti udah nyadi mensia, udah ngempuruka semua utai dunya enggau serega nyadi siti. Ngisi kita ngena pengandal enggau selamat Iya. Lalu berekat Tuhan ti Pemadu Tinggi, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita berari-ari. Amen. Pulai kita enggau selamat, rindu, lalu betuai ka Allah Taala. Dalam nama Kristus. Amen. Bala menyadi dalam Kristus, enggau tu aku ngarika kami sebilik enggau ngarika bala pederi di Saint Faith tu mega meri semua kita ditu selamat Hari Krismas. Tai mai lagu Selamat Hari Christmas. Nutup sembiang kitai dulu. Allah Taala ti madu kuasa Tuhan, terima kasih Tuhan laban kami ulih ingat ke penatai nuan ngagai dunya tu Tuhan. And terima kasih Tuhan laban kami ulih bisi pengadang ke datai ari nuan and selalu bisi joy and peace ke datai ari nuan mega Tuhan. Enggau kami Dalam sekumbang minggu tu Tuhan awakka nuan selalu ngintu kami ari utai ke ulih ngachau kami physically, mentally and spiritually mega Tuhan. Dalam nama Jesus Kristus Tuhan enggau Juruselamat kami. Amen. Merry Christmas.